Hi guys, pini ke nanglitum aphan hirjir video nangpaklang ponpo. Lapen kehir abang ke Diben Timung, Karbi Anglong pen kachethangnei Pi Longri Art. Alangli ahin pen ilitum arong than rong kep kaki arnisi, alangli ilitum arong aphan panongsi labangso ahir ili kehir. Lasi pini nanglitum aphan hirjir a-video nangpaklang ponpo. Lapen labangso ahir ke arju ik tha. Don mari. Lapen ako inut ahir abang dothulang. Lake nelitum arong a-Deuri Khorsing Rongpi, alang ta hir thekpik. Lata amethang arong mati nelitum arong aphan panongsi alangli ta hirjir. Hir labangso arni than rong kep kaki arni. Lasi hala ta arju ponlang. Lapen hirjir donation pute comment box along nangthan non. Lapen subscribe ke atum an subscribe tha. Lapen atum aphan chini lapen share ta share back tha. Dei don mari atum. Hirjir arju nang, hirjir arju nang. Kephong Sajir Rongmarjong, Ranam Rukasen ahonghai kelong, Klar-et Klarbor abolon, Inglong Longjon Rong Sirklong, do ladak Angri Yangdon. Pini Manthu amen klangdong, lake Diphu Rongtupi angbong, keklarnei lapen kachitonei Rong Sajir arong, Kephong Sajir arong, rat det kiju kelang kachito arong arong. Bai bolon do-ong la Kephong Sajir Rongmarjong. Kronjangsi Pasarthe arong, Dungjangsi Pamaiphu arong, hako angphun nonputa la Milin Popo si arong, Hirklongsi do so arong, hako penta chethan phurkimo along, ahok Hirklong abolon do binong, Kephong Sajir Rongmarjong. Lahelo, lasi alamthe pading un-edetlo. Hirjir jumesen ma, alangli Diben Timung pen kehir ahirjir. Jongsi jumesen pulote comment box along nangthan non. Lapen subscribe kelang atum, subscribe tha. Lapen like, share sitame klem tha. Kachinghon pen, kanghon pen, don mari atum. Lasi atum puthot ahirjir le lang pon thunang. Lake nelitum arong a-Deuri Khorsing Rongpi, alangli ahin pen ako puthot hirjir. Nelitum arong aphan panongsi alangli kehir pon labangso ahirjir arju. Okay. Seta tuwi alamso mathasi la Hemphu achatai ingpu nangji pulo si asap chekeng des ta selam iklo. Si arju iklo na. Dak sining arum along, Sopirbi aklam angbong, Karbi rongsopi angbong, Chiphong Ram Teron arong, chingvai sar pen kachedon si Hemphu achatai pinchong, si pini mekar radet kachetong, chongmei ili kedolong, esengve kangsam binong, ili sumsi aserbong ke puthe puthe si esorjon binong, si nonpu mindar kangtangjong ta dolang Hemphu ekanghon. Si Pirbi Ruritik angbong ke thokjir chardom ver nangji binong. Do-an vur akrem le punon. Kaike bang erai dunbom. Kachoklem sudam along ta bidi sore ethan dunbom. Lasi puthe mukrang rinja kaike nangliphan kardom. Lahai helo. Lasi don mari pini ke lapu-an cholo hirjir ke. Lasi mo next a-video le puthot ako chetong thunang. Lapen la subscribe tengneri dei. La bell icon tengneri.